Les années passèrent. Boshilwa devint un jeune homme solide, rapide, rusé. Il avait appris à chasser, à voler, à frapper, à se défendre. Mais surtout, il avait appris à observer. Il voyait ce que les autres ne voyaient pas. Il comprenait les silences, les regards, les gestes discrets. La vie dans la rue l'avait aiguisé comme une lame. Il n'était plus un enfant abandonné. Il était un survivant. Et dans ses yeux brillait une lumière étrange, une flamme que rien ne pouvait éteindre. Mais le monde ne le reconnaissait pas. Il était un inconnu, un misérable parmi tant d'autres. Il entendait souvent parler du roi Kanjuma, ce roi fort et glorieux que tout le peuple honorait. Il voyait parfois les enfants royaux passer dans leurs chars dorés, entourés de soldats. Ils étaient beaux, riches et méprisants. Ils jetaient des pièces comme on jette des restes à un chien. Et Boshilwa serrait les dents. Il ne savait pas encore que ces princes arrogants étaient ses demi-frères. Un jour, une grande nouvelle se répandit dans tout le royaume. Le roi Kanjuma, devenu vieux et fatigué, cherchait un successeur. Il ne voulait pas choisir simplement l'aîné. Il voulait un roi fort, capable de protéger le peuple. Alors il déclara qu'un tournoi sacré serait organisé dans l'arène du feu. Celui qui gagnerait le combat final deviendrait le nouveau roi. Le peuple s'enthousiasma. Les 5 princes s'y inscrivirent sans hésiter. Chacun voulait montrer sa force. Chacun voulait la couronne. Mais ce que personne ne savait, c'est qu'un garçon sans nom, élevé dans la boue, allait changer le destin du royaume. Le jour du tournoi arriva. L'arène était immense, entourée de statues anciennes. Des milliers de spectateurs criaient, chantaient, priaient. Le roi Kanjuma siégeait en haut de la tribune, ses cheveux devenus blancs, ses yeux pleins de souvenirs. À ses côtés, la reine Malkia, toujours aussi belle, mais dont le cœur cachait 1000 trahisons. Les tambours résonnaient, le sable brûlait sous les pieds. Les guerriers entraient un à un, acclamés ou hués. Puis, quand les combats commencèrent, le peuple fut surpris par un homme inconnu. Il ne portait aucun insigne royal, aucun bijou, juste un pantalon usé et une lance simple. Mais son regard faisait taire les cris. Boshilwa était entré dans l'arène. Il combattit avec une fureur que nul n'avait vue. Il ne se battait pas pour la gloire. Il ne se battait pas pour l'or. Il se battait comme un animal blessé, comme un esprit ancien revenu pour réclamer justice. Un à un, il fit tomber les adversaires. Même les princes, entraînés depuis leur enfance, ne purent rien contre lui. Il était plus rapide, plus fort, plus imprévisible. Le roi Kanjuma fronça les sourcils. Il sentit quelque chose de familier dans ce jeune homme. Une douleur dans la poitrine. Un souvenir flou. Une nuit oubliée. La reine, elle, pâlit. Elle reconnut dans les yeux de ce garçon la lueur du roi. Elle comprit. Elle murmura à son général, assis derrière elle. « C'est l'enfant de Nyota, l'enfant que j'ai voulu faire disparaître. » Mais il était trop tard. Les combats continuaient, mais les murmures grandissaient dans les gradins. Qui était ce combattant sorti de nulle part? D'où tenait-il cette force sauvage? Certains disaient qu'il était un démon venu réclamer le trône, d'autres croyaient qu'il était envoyé par les ancêtres pour punir l'orgueil des princes. Quand le dernier duel sonna, il ne restait plus que 2 guerriers, Boshilwa et le prince aîné, Mwanzo. Ce dernier, furieux d'avoir été humilié par un inconnu, leva son épée en jurant de laver l'affront. Il était grand, fort et sûr de lui, entraîné par les meilleurs maîtres d'armes. Mais ce jour-là, la force seule ne suffisait pas. Boshilwa esquiva ses attaques, frappant quand il le fallait, observant chaque mouvement de son adversaire. Dans ses oreilles résonnait la voix de la panthère. « Souviens-toi de chaque nuit passée sans toi, de chaque repas volé, de chaque larme versée. Ce trône n'est pas fait pour ceux qui n'ont connu que le luxe. Il t'appartient. » Le combat fut bref, brutal. Mwanzo tomba, vaincu, le regard rempli d'incompréhension et de rage. Le silence régna dans l'arène avant que les acclamations ne retentissent. Un simple garçon des rues venait de battre l'héritier du royaume. Le roi Kanjuma se leva lentement, frappé par la vérité qui s'immisçait dans son esprit. Il demanda que le victorieux s'approche. Boshilwa marcha au centre de l'arène, couvert de poussière, ses yeux plongeant dans ceux du roi. Une étrange tension traversa l'air. « Qui es-tu » demanda Kanjuma, la voix grave. Boshilwa hésita. Il n'avait jamais su qui il était vraiment. Pour la première fois, il leva fièrement la tête et répondit « Je suis Boshilwa, fils de personne, mais fils de ce royaume. » Ces mots résonnèrent avec une force nouvelle. La reine Malkia serra les accoudoirs de son trône, inquiète que le secret de cette nuit interdite refasse surface. Le général Damar, à ses côtés, ne disait mot.
Il savait que si la vérité éclatait, son pouvoir, bâti sur la trahison, s'effondrerait. La nuit même, des messagers furent envoyés dans toute la cité pour célébrer la victoire de Boshiloa. On fit venir le jeune homme au palais, lui offrant de l'or et de la nourriture. Mais Boshiloa ne s'intéressait ni au luxe ni aux richesses. Ce qu'il voulait, c'était comprendre qui il était. Et l'ombre de son passé commençait à se dévoiler. Alors qu'il parcourait les couloirs du palais pour la première fois, un vieil intendant nommé Kallum l'observa attentivement. Ses yeux fatigués reconnurent des traits oubliés. « Ton regard » murmura Kallum, « je l'ai déjà vu, il y a longtemps. » Le vieil homme l'approcha et lui parla des rumeurs d'antan, d'une domestique nommée Nyota, disparue mystérieusement après la naissance d'un enfant, d'une nuit où le roi était revenu ivre, la reine absente. Le cœur de Boshiloa se serra. La vérité semblait proche, mais dangereuse. Cette vérité finit par éclater lors d'une nuit orageuse comme celle de sa naissance. La reine Malkia, tourmentée par la peur de perdre son pouvoir, tenta de faire empoisonner Boshiloa, mais le poison ne parvint jamais à lui. Un serviteur loyal prévint le roi Kandjuma, qui convoqua discrètement Boshiloa pour entendre son histoire. Les deux hommes se regardèrent longuement. Le roi vit dans ce jeune homme ce qu'il n'avait jamais vu dans ses autres fils, la force forgée dans la douleur, le courage né du vide et la dignité silencieuse de ceux qui ne doivent leur survie qu'à leur propre volonté. Dans le silence du palais, le roi comprit finalement la vérité amère. Boshiloa était son fils.